Mipum siarnak a tumpi pakhat. Hmaisabik mipum siarnak. Israel mi pawl Izipt ram ihsin an suak hnu kum hnihnak, a thla hnihnak ih ni hmaisabik ni ah Sinai nelrawn ih ummi Pathian umnak puanthlam sungah Bawipa in Moses hnenah thu a sim. A thusimmi cu hiti in a si: Nangmah le Aaron in Israel mi pawl cu an hrin ciar le an innsang ciar in mipum nan siar pei. Kum 20 le a tlunlam mipa ralkap a ṭuan thei dingmi hmuahhmuah cu an hmin cazi lak uh, a lo bawmtu dingah hrin khat ihsin an lal ciar sawm uh. Cuih an lal ciar cu a tanglam bangtuk in an si: Reuben hrin ihsin Shedeur fapa Elizur, Simeon hrin ihsin Zurishadai fapa Shelumiel, Judah hrin ihsin Amminadab fapa Nahshon, Issakhar hrin ihsin Zuar fapa Nethanel, Zebulun hrin ihsin Helon fapa Eliab, Josef fapa pawl, Ephraim hrin ihsin Ammihud fapa Elishama, Manasseh hrin ihsin Pedahzur fapa Gamaliel, Benjamin hrin ihsin Gideoni fapa Abidan, Dan hrin ihsin Ammishaddai fapa Ahiezer, Asher hrin ihsin Okran fapa Pagiel, Gad hrin ihsin Deuel fapa Eliasaf, Naftali hrin ihsin Enan fapa Ahira. A tlun ih lal pawl cu an hrin ciar ah hotu an si ih miphun siar hnaṭuantu dingah hrilmi an si, tiah a ti. Hi lal 12 pawl cu Moses le Aaron in an sawm ih thla hnihnak ni hmaisabik ni ah Israel mi pawl cu an zatein an ko khawm a si. Israel mi zatein an hrin ciar le an innsang ciar in miphun cazi an lak ih Bawipa ih thupekmi bangtuk in kum 20 le a tlunlam mipa hmuahhmuah cu an siar ih an hmin an khum ṭheh. Sinai nelrawn ahcun Moses in Israel mi pawl miphun cazi cu a lak. Ralkap a ṭuan thei ding mipa kum 20 le a tlunlam pawl cu an hmin rori in Jakob fapa upa bik Reuben hrin ih thokin an hrin le an innsang fekfek ciar in cazi ah an khum. Miphun cazi an lakmi zat cu a tanglam bangtuk a si. Reuben hrin ihsin 46,500, Simeon hrin ihsin 50,020,300, Gad hrin ihsin 45,650, Judah hrin ihsin 74,600, Issakhar hrin ihsin 54,400, Zebulun hrin ihsin 57,400, Ephraim hrin ihsin 40,500, Manasseh hrin ihsin 32,200, Benjamin hrin ihsin 35,400, Dan hrin ihsin 62,700, Asher hrin ihsin 41,500, Naftali hrin ihsin 53,400. An zate ih kom tikah 603,550 an si. Sikhalsehla Levi hrin pawl cu miphun siarnak ah telcih an si lo. Ziangahtile Bawipa in Moses hnenah, "Israel mi pawl ralkap ṭuan thei ding miphun na siar tikah Levi mi pawl cu telcih hlah uh," tiah a rak ti ruangah a si. Cuih tlunah Bawipa in Moses hnenah, "Levi mi pawl cu ka puanthlam le a sung ih hmangmi thilri pawl kilkhawitu ah re hai aw. Puanthlam le a thilri pawl cu anmah in an phur pei ih ṭha tein an zoh pei. An riahbuk khal puanthlam ih kilveng ah an sak pei. Nan riahnak nan thawn tikah Levi mi pawl in puanthlam cu an ṭhen pei ih riahnak hmun a thar ih nan khuar tikah cutawkah anmah thotho in an sak sal pei. Midang zokhal puanthlam kiangkap ih an rat asile that an si pei. Israel mi pawl cun a bur a bur in an riahbuk cu an sak pei ih zozo khal anmah ih hrin ciar in anmah ih thantar thuai ciar ah an sak pei. Asinain puanthlam kiangkap ah zohman an rat lonak dingah le Ka thinhengnak cu Israel mi pawl parih a thleng lonak dingah Levi mi pawl cun puanthlam kilveng ah an riahbuk an sak pei ih an kilveng pei, tiah a ti. Bawipa in Moses hnenih thu a pek bangtuk in Israel mi pawl cun an tuah thluh. Miphun siarnak a tumpi pakhat.